بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тумукъана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, жимагӀ гьабурай чӀужуяхъе гъараваш гъой йигонанигицин, гьелъие гьей сабаблъун гореб куцалда ратӀалъун ратанани, боцӀи кьезе тӀахӀулин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана цо чияс цо чӀужугӀадан гьаранани, цинги гъолъие боцӀи битӀанани яги кьунанани, Аллагьасе гӀоло кьуна абураб рагӀиги абичӀогун, ячиналде цебе, цинги гъов гъолдаса вуссанани яги гъой гъосаса юссанани, гъолъие битӀараб жо нахъе кьейин абун, гъов гъолде вуссинин абун. Гьединго нехеца цӀалана, цо чияс жиндир гьарарахъе кьунанани боцӀи, цинги гъос абунани, дица гьеб гьабунин абун, дида дагьаб-нахъа тӀахьизе бугеб, ай ячиналдалъун, магьариялдасан гьеб гьабунин абунани, яги ретӀелалдасан дида тӀахьизе бугеб гьабунин дица гьебин абунани, цинги гъолъ абунани, гьеб дуца кьураб жо букӀанин абун, гьадиятлъун, сайгъатлъунин абунани, бергьинабураб бугин абун, гъой йитӀухъайлъун гьайи. Гьединго нехеца цӀалана нехер масъалалда, ай боцӀи кьунанани гьарарай чӀужуяхъе, яги гъолъие гъо битӀанани, цинги ячинги ячун хадусан цӀар тӀамунанани, гъо гъолде вуссинарин абун, щибниги жоялдалъун гьединан АзрагӀияс бергьинеги гьабунин абун, амма Багъави абурав гӀалимчиясул гӀаксалда, щегорехи гъос гъоб кьун букӀиналъе гӀоло боцӀи, гъо ячиналъе гӀоло, цинги гъоб ячин батун бугила. Ячун йигила гъос гъой, гьелъие гӀоло гъо гъолде вуссинарила жинца кьураб боцӀи нахъе кьейин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: تتمة تجب عليه لزوجة موطوءة ولو أمة متعة بفراق بغير سببها وبغير موت أحدهما. ТӀубазаби бугила гьаб, росасда тӀалъулела жиндир жинца жимагӀ гьабурай чӀужуяхъе кьезе, гъой чӀужу гъараваш йигонанигицин, боцӀи кьезе тӀалъулела гъол кӀиялго ратӀалъиялдалъун, амма чӀужу сабаблъун гореб. Росас цӀар тӀамун, яги кафурал рукӀун кӀиялго ислам босун росас, яги гъов исламалдаса куфруялде ун, гьединан рос сабаблъун ккананани гъо ратӀалъи, гьагъай чӀужуяхъе, ай жинда жимагӀ гьабурай гъараваш гъой йигонанигицин, гьелъие боцӀи кьезе тӀалъулела. Гьединго гъо ратӀалъун рукӀине ккола цоял хвеялдалъун гореб, чӀужу яги рос хвананани, гьеб мехалъги гъо боцӀи кьезе тӀалъуларила. وهي ما يتراضى الزوجان عليه، وقيل أقل مال يجوز جعله صداقا. Гьеб мутгӀат, ай гъоб кьезе тӀалъулеб боцӀи, чӀужу сабаблъунги гореб, кӀиязулго цоял хвеялдалъунги гореб, кьезе тӀалъулеб гъо боцӀи ратӀалъиялдалъун, гьеб боцӀи бугела росги чӀужуги жал цоцазда разилъулеб гьеб кьеялда, гьеле боцӀи кьезе тӀалъулела гъосда. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абунила, бищун дагьаб боцӀи тӀалъулин абун гъос кьезе, жиб магьарилъун гьабизе бегьулеб. Мисалалъе босун, 10 диргьам сереброялъул, гьедигӀанасеб кьей бугила гьеб мутгӀат абулеб боцӀи, гъосда жиб тӀалъулеб росасда. ويسن ألا ينقص عن 30 درهما. Суннатаб бугела, гъоб росги чӀужуги ратӀалъун, хадусан кьезе тӀалъулеб гъо боцӀи жиб дахьичӀого букӀине, 30 сереброялъул манетаялдаса дагьабичӀого букӀине суннатаб бугела. فإن تنازعا قدرها القاضي بقدر حالهما من يساره وإعساره ونسبها وصفتها. Росасулги чӀужуялъулги дагӀбади ккананани, доб мутгӀат абулеб боцӀиялъул къадаралъул кигӀанщиб къадар кьезе кколеб абун. Цинги дибирас гьелъие къадар чӀезабилила гъосул мискинлъи, бечелъи халабун, гьединго чӀужуялъул насаб халабунги, гъолъул сифат халабунги, гьединан чӀезабилила дибирас гъолъие къадар, ай гъоб росги чӀужуги ратӀалъун хадусан кьезе тӀалъулеб боцӀиялъе гьединан къадар чӀезабилила. خاتمة: الوليمة لعرس سنة مؤكدة للزوج الرشيد وولي غيره من مال نفسه. Ахир лъей бугела гьаб. БахӀарал гьариялъе гьабизе бетин, гьеб цӀакъго суннатаб бугела. Щегорелъи ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб бетинаби жиб чӀараб букӀиналъе гӀолойила, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, абулеб рагӀиялъул рахъалъанги, пишаялъул рахъалъанги. Пишаялъул рахъалъан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинцаго абун, гьединго кӀалалъ абизеги абун, гьединан чӀараб бугела гьеб. Имамул Бухариясул хӀадисазул тӀехьалда жаниб бугела, кӀиго мудалдалъун пучӀиналъул бетинги абун ячанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир цо-цо руччаби. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Сафият ячанила чамасдакалдалъунги, кьарахьиялдалъунги, гьединго бетарахьалдалъунги гьединан бетин гьабунила. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀавфил ГӀабдуррахӀманиде, радияллагьу гӀангьуясде, абунила, гъос чӀужу ячараб мехалъ, дуца бетин гьабейин абун, цо чахъу ххвеялдалъун бугонанигийин абун. Гьединан аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, чӀараб букӀиналъе гӀоло, бахӀарал гьариялъе бетин гьабизе цӀакъго суннатаб бугела тӀовитӀарав, балугъалде вахарав росасе, гьитӀинав вас вугонани гъосул валиясе, ай валиясул боцӀиялдасан суннатаб бугела бахӀарал гьариялъе бетин гьабизе. ولا حد لأقلها، لكن الأفضل للقادر شاة. Ва бетин гьабиялъе боцӀиялъул бищун дагьаб къадаралъе гӀорхъи чӀезабун гьечӀила. Кинеги хирияб бугела ва бетин гьаби жиб букӀине хӀал кӀолев чиясе цо чахъу ххвеялдалъун, гьединан хирияб бугела. ووقتها الأفضل بعد الدخول للاتباع، وقبله بعد العقد يحصل بها أصل السنة. Гьанже гъоб бетин гьабиялъе хирияб заман бугела ячарай чӀужуялда жимагӀ гьабун хадусан. ЖимагӀ гьабун хадусан бетин гьабизе хирияб заман бугела гьеб. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, нахърихьиналъе гӀоло. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги, гьединан гьабунила. Амма гъоб бетин гьабунанани, гъоб чӀужу ячун хадусан, магьар рихьун хадусан, гьелдалъунги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, суннат хӀасуллъулела, суннаталъул аслу лъугьунила. والمتجه استمرار طلبها بعد الدخول وإن طال الزمان كالعقيقة أو طلقها وهي ليلا أو لا. Бергьинаб гьабураб рагӀи бугела, бетинаби бахӀарал гьариялъе, гьеб тӀалабаби шаргӀалда жиб даимлъулела чӀужуялда жимагӀ гьабун хадусан. Ай кидаго гъосасан гъоб тӀалаб гьабулеб букӀунила, кигӀан заман халатаб бугонанигицин. Доб гӀакъикъа, ай лъимер гьабунха хъозе суннатаб, доб хъойи жиб тӀалаб гьабулеб гӀадинан, кигӀан халатаб заман ананигицин. ШаргӀалда гьединан гьеб тӀалаб гьабулеб гӀадинан, гъоб бетинабиги жиб жимагӀ гьабун хадусан даимго жиб тӀалаб гьабулеб букӀунила гьабейин абун гъосдасан. Яги гъой ячарай чӀужуялда цӀар тӀамунанигицин, гъоб бетинаби жиб гъосдасан тӀалаб гьабулила. Гьанже гъоб бетинаби, сардилъаби рекъараб бугела къаде гьабиялдасаги. Сардилъ гьабизе рекъараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وتجب على غير معذور بأعذار الجمعة وقاض الإجابة إلى وليمة عرس عملت بعد عقد لا قبله. ТӀадаб бугила жиндие гӀузру гьечӀев чиясе, рузман теялъул гӀузрабаздасан гӀузру гьечӀев чиясе тӀадаб бугила, мисалалъе босун, унтун вукӀун, кутакаб хӀаш вукӀун, гьединал гӀузраби гьечӀев чиясда тӀадаб бугила жинца жаваб гьабизе жив доб бахӀаразул беталъе ахӀараб мехалъ. Гьеб бетинги жиб гьабун бугонани, гъоб магьари лъун хадусан, амма магьари лъелалда цебе гьабунани, гьеб бахӀаразул бетин кколарила, гьеб мехалъ жаваб гьабизе тӀалъуларила. Магьари лъун хадусан гьабураб беталъе ахӀананани, гьелъие гӀузру гьечӀев чиясе, рузман тезе гӀузру гьечӀев чиясе жаваб гьабизе тӀадаб бугила. Кида тӀадаб букӀунеб гъоб беталъе ахӀанани жаваб гьабизе? إن دعاه مسلم إليها بنفسه أو نائبه الثقة وكذا مميز لم يعهد منه كذب. Бусурбанав чияс гъоб беталъе ахӀанани, гьеб мехалъ жиндие рузман тезе гӀузру гьечӀев чиясда тӀалъулела гьеб беталъе иналдалъун жинца жаваб гьабизе. Бусурман чияс гъов ахӀун вукӀа беталъе жинцаго, яги гъос жиндирго бакӀалда божи бугев гӀадилав чи витӀун, гьесул бакӀалда чӀарав чияс ахӀараб мехалъ, гьединго тӀалъула жаваб гьабизе беталъе ахӀараб мехалъ, лъикӀабги квешабги батӀа бахъизе лъалев гьитӀинав васас гъов ахӀанани, гьитӀинав вас витӀиялдалъун, амма гъов гьитӀинав васасдасан гьереси бицин лъачӀев, ай гьереси бицунаревлъи гъов гьитӀинав васас, гьереси бицунарлъи лъалев, гьединав гьитӀинав вас витӀиялдалъун ахӀараб мехалъги жаваб гьабизе беталъе вачӀиналдалъун тӀадаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца бетин гьабизеги, гьединго гьенире ахӀанхъа гьелъие жаваб гьабизеги, Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.